Шупашкар хула пуҫлӑхӗ Леонид Черкесов 28-мӗш шкулта пулчӗ. Унта кӑҫал 5 пӗрремӗш класс. Вӗренӳ ҫулталӑкӗн пуҫламӑшӗ кашниншӗн кӗтнӗ вӑхӑт. Шӑнкӑрав сасси, уроксем, пӗлӳ кунӗ тӗлне капӑрланнӑ шкул. Шупашкарти 28-мӗш пӗлӳ ҫуртӗнче кӑҫал 11-мӗш класс пӗрре, анчах пӗрремӗш классем пиллӗк. Вӗсене пурне те уяв ячӗпе Шупашкар мэрӗ Леонид Черкесов саламларӗ. Тепӗр ҫултан икӗ микрорайонта Богдан Хмельницкий тата Гладков урамӗсенче ҫӗнӗ шкулсем ҫӗклеме палӑртни ҫинчен каларӗ. Вӗсенче вара 2000 ытла ачана йышӑнма пултарӗҫ. Улатӑр районӗнче кӑҫал 129 ача пӗрремӗш класа кайнӑ. Районта пурӗ 15 шкул. Пӗтӗмӗшле 1500 ача шкул сукмакне такӑрлатӗ. Улатӑр районӗнчи ача сачӗсене шкулсемпе пӗрлештернӗ. Ҫавӑнпа та хӑй тӗллӗн ӗҫлекеннисем унта икӗ ача сачӗ ҫеҫ. 10 вӑтам тата пилӗк пӗтӗмӗшле пӗлӳ паракан шкул шӑпӑрлансене йышӑнчӗ. Канаш районӗнче 300 ытла арҫын ачапа хӗрача пӗрремӗш хут парта хушшине ларчӗҫ. Районта пурӗ 30 шкул ӗҫлет. Пурте вӗсем ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулталӑкӗ тӗлне юсаннӑ, ҫӗнелнӗ. Ҫӗнӗ вӑйпа, хаваслӑ кӑмӑлпа республикӑра 127 000 ытла ача шкул парта хушшине ларчӗ.